Testing 1, 2. Testing 1, 2. Testing 1, 2. 1, 2, testing 1, 2. Check 1, 2. Mic check 1, 2. Testing 1, 2. Test. Check. Turn back anymore. When I remember what the Lord has done, I will never turn back anymore. Looking back over my life, and I see how far God's brought me, so I'll never turn back anymore. I've been discouraged along the way, but He's been so faithful, so I'll never turn back anymore.
sa pati leli. Ne foi tai a fo. Tai leli wa. Tato maulia. Ia maua mai le ne yasu. Tato fatasi ai ona. Fa moe moe nisi o le whanau. Tai leli ilo na whamao ni manona le. Nei o tato whedo ai fi ai. So ever si au pati leli. Ia ore nei ava noa ia. O le a whapeo na tui nātu. I le ali whai poi. Ia malana au mea mamai. E whapeo na so mai lunga nei. Tai nātu nei pesi. So mai. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Pati a toi. E ali whai poi po. Ia na o mea mai. Ai mai la tō. You have been faithful. All my life you have Au ave been mama. so Ia le li. with every breath that I am able. Oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. It's all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Ka wes pati o lea. E li whai poi po ia malana au mea mai. Au le lei o tutua tuluma nei. Ia le temil nei. Ia. O lea la au whapito atu. I au mea mamai al tamai tai whai poi po ia mana. Ave te ufungala au. Ia mana ia. Ia. So mai lo i lunga nei.
si atu o au le mai kai fai poi ave se spatpati le o ilunga i manei e li fai poipo mana au mea mamae a meisi fo ia au mea mamae te mai tai fai poipo ave ele ni avanoa ai le i whapeo na su mai o le te mai tai fai poipo i e whapeo no whawhiloa i atuai i le pai o le au whai ngā ruenga e meisi te tai o le kālesia tatou iai le nei tai au o le nei tūla le aso. E mai se pai o le au wala ulia, o ainga na lua, o whapitoa ia le nei aso. A whaileo e atu le suafo Jesu Keriso, i le nei taia, i le nei tūla le aso. Ia toi ave se spatpati le li. A nei tūla, ia o te wala au whapitoa atu, tātou tūtūla. Ia a whapeo na sumai. Te mai tai fai poi. I can be real with you. Say anything and not be afraid. You made me and you like what you made. You made me and you don't make Pati pati atu a whapeo nā ngai mai. I can be real with you. Mai tai whai poipo nai ona tuangana. Ia e mamoli mai nai ona matu. You take me just as I am. You choose me all over again. I am the one you love. I Pati am pati the atu. one you love. I don't have to prove anything. There's room if you take over me. I am the one you love. I am the one you love. Nau mamoli mai nai. Nai ona It's tuangana. me, Ia it's me, nai ona matua. the real me. Ia ave se spatpati le li. Ia a ngai mai lunga nei. Mai tai whai poipo nai ona tuangana. I know you're proud of me. Even though I don't deserve it sometimes. Ia toi pati pati No, atu I'm lava. not a perfect child. I still make my father smile. So I know you're proud of me. You take me just as I am. You choose me all over again. I am the one. I am the one you love. I don't have to prove anything. There's Ia so pati many pati atu leo tau no mai mai. I am the one Tai you whai poipo. love. I am the one you love. A nei tula, e whapeo na tula i mai pēr. Nā tātou whawheiloa, le nganga pai. O ia lava o le taita, o le kālesi. O ia lava na mai e tātou nei mamau. O ia foi, o whatau nuina nei whamoe mo. E la usuatu nei pese, ia tātou whawheiloa i atuai. Fio mai a Yesu.
your presence, Holy Spirit. We welcome your presence. Amen. We welcome your love. We welcome your mercy. We welcome your grace. We welcome you. Yatia ilongana. Holy Spirit, we welcome you. Yo maya hoya ngang maya kaitai. Avio maya oe. Avio maya loa loa. Avio maya oe. Loa loa fatuno. Avio maya Avio maya Avio maya Ave stato pat tele nata to fa feloa ile ngang mo io le tu. Uia lava le persona le tua. Au no mai e fai fua me tato te fai. Pa pe ona matou fa talo fa tu ngang paia. Fa feloa ia te oe. E ui e leo mai o e le tino. Au lo tumulo mamalu le mene. A fio mai a mau te manau mia oe. Au no ma oe. Le taunu ma le manuia ni fuafuanga tangata. E le o matou whape atu nganga paia, we surrender to you. Watu o matou roto, pe ese o matou lima. E pio mai e taitai ma control me uma. Ma e pio mai e whamanuia e nia. Pe ave se se o patpati ate. We honor you, Holy Spirit. We welcome your presence in this place. Aunilo lot of half time. Only at well a lot of half time. All the family may be in my eye. No, you all let two if I'm out. The two of my best city where you fight. Aunilo half time. Thank you for your love. Thank you for who you are. We proclaim your faithfulness, oh God. Again. Thank you, Lord, for your love. Thank you for your love. Thank you for who you are. We proclaim your faithfulness, oh God. For all that you've done, how can we say thanks? Father, thanks, thanks, amen. Thanks, thanks, I give you thanks for all you've done. Amen. I am so blessed, my soul has found rest, oh God. Appetite. Appetite. Jesus, appetite. Below our Lord, Fatelema. Wamalielo wanganga, Yalfa Maruya. Jesus, appetite. Jesus, appetite. Ave sa upati mama tu
whakatai a te ia. Na o ia o tau nuu manui ai le nei whamoe le nei asa. Mātou loto ia, e le tuo e lalo le loto le whakatai. A wao loufi na ngalo le ia rau whanau mai mātou. Ia mātou whakatai atu ia te oi so se mea. Le momori atu le whakatai. Ona ua mātou whelo ai fia, poto fia. Ma whatau nuina le whamoe sa tuina atu ia te oi. Le nei ua e whatau nuina le nei asu. Le momori atu ai le whakatai. Whakatai tele. Toa ewe se seo patu. Leli. Le asora tātou te ori me fia ai le nei asu. Amene. Ia. Usu mai pesele ori. Tasi asi pesele. Kausi kenge ai masipa ori leli. Ori nei aso ufai ele tua. No te ori fia ai. Mai, ato ola fia. Ai ona manuia. Salu ai oia. Yesu le Mesia, le fese al aleluia. Mabalena oile mamaru, malemana e paia, oe paia. Maele malosi, male mozo kulea, oe tama. Mabalena oile mamaru, malemana e paia, oe paia. Maele malosi, male mozo kulea, oe tama. Ave sau pati leri. Tau lava le viinga ia te ia. O io le atua siri ese, le ese mea na te le mwhai. E sau le ave lau pane ne.
Samoa. Otua mamate, otua pepelo, e tasi le atua moni, matou te mimi maala lama. Wanao le atua Abramo, Isaako, Yakobo le atua Israel. Le atua le tama, le alo ma le anganga pai. Oe matou te mimi atu ya. Toi fafoi le mimi. Wa oe o le vinga, ele avea lo vinga istangata, ale bele na foia istangata, ia ilo oe, ma batu le vinga ma le fane le e mai, le vinga le ala ufana u le tai, le tula le asa, le tuo ina lo le lei ma lo ufana ma lo sin es, au te faia e poe oe au ia le mana bola ia matou. Tau te whaia e a pēr lea, ia te oe lea tua soi pua lea tua mona. O leo lo mātou wola, ma mālo lusi. Tau nei e manongi o luma tau langa lau whanau. E nei aso, whapitoa,
whamtoa mo hokma mga talasi. Ia vi ia o. Lo suafa wa bato e nei taula. Amen. Amen. Ia to e vese sia pati leli. Tato wala le lalo ia. O upu nai upu tomua. Ta iala nai le nei sauning. Le au pele o fatasia nei tatou lumo le atua. Ma mana. Ina ia fatasia le li ma le tamaitai nei. I le fai poiponga pa ia. O le sauninga mamalu le nei na whaatuina e le atua. E whailo mai ai fo ia te tātou. Le whaatasinga pa ia ke riso. Malana i kalesi. Na tau le leia i ke riso le nei sauninga. E ala le e lona aua yatu i le tau sa maanga i kana i kalileia. O le nei, e leo se mea maa le nei. E le te tau foi ona so ona whaia. Pa alongo mai foi o rua. E le maa me le whaia i lumolo i le presence o le li. A ia whaia ma le mingao. Ma le whautauta le lei. Ma le ava i le atua. O lea, o mai ai la ua nei. Ina ia whai poi le nei sauninga pa ia. O le ono tau fia ai le nei whai ponga. Ia whaali mai nei lava. A whai e le whaalia mai nei. Ia ua lava nei toe ta ua e whaavavau. Siringi ia urua. O te matua whai atu nei fo ia te urua. Hekma ia hokma ma matalasi. I lumo le atua. O le na tisi la fia mea umalava. O ia si la fia fo ile nei whea ngainga. O le au rua o sia i le aso nei. Aiso o rua wana i loa se mea tonu e te tau o na tau fia aile nei whai poiponga. Ia matua whaali mai nei. A wā o lo o sila le atua ia te o rua. Ia o rua i lolele foi. A whaia le nei whai poiponga ia tusa ma le fionga le atua. Ua le whai poipoina o rua e ia. Ma lo o rua tamu whai e ati na e se ainga fo ia ke riso i le file mu ma le arofa. Hokma ia e la ufasi ngia oe. Hokma o ua e loto e i le nei tamaita o matalasi. E whai mau a wā whai poi. Lua te mau whaatasi mai e le nei whai poi ponga pai. E tusa ma le hala o le li. Pe te alofa atu ea i a te ia ma wha mawhanawhana, ma wha pele pele, ma tausi i a te ia. Pe mai, pe malolo o ia. Pe e te furi tua i fine ese uma, ai tau lava o ia e te tausi ai a o lua soifua i le nei ola. Talia oe pe a foi i kali ai. Olo uloto lava lea. Olo uloto lava lea. Ia aves pat. Matalasi ia le la fisili atu ia oe. Awani ngalo ia tātou olo ia ile atu o le mene.
A talasi po ua e loto ea I le ali nei, hok mai fai mau tane fai poipo. Lua te mau whaatasi mai e le nei fai poiponga pa ia, e tusa maala o le ali. Pe te usu I stai pea ea ia te ia, ma lofa, ma whae alo alo, ma tausi ia te ia. Pe mai, pe malo lo o ia. Pe te furitua I tane ese umalawa. Ai tau lava o ia e te nofo ai. A o soifua o mauru. Tali mai o lo uloto lava lea. O lo ulota lava lea. Ia, aves pat. O ina te fo ina le. Tamai tei nei. O ina te hoa ina le tamai tei nei o lasi. Ia fai poipo maleli. O hokma. Mo moana whaafitai le atua. Mo taula o le whamoe moe. Whaafitai hoi le pule o le sauninga mo le nei aso. Hokma. O ana, te sia, o se mea lofa na fōa I le atua I mau. Ma ua te tausi. Ma whaapele pele I. A leo o tuina atu le aso nei I a te oe. Leo o sau oe mo moli atu I o lima o au ni ne tae au. Whai mau a wā whai poipo. Ia e lofa wha maoni. Ma ia mau a le whewhani no ai. Ia manuia le no ai no fo. Ni suafa Yesu. Amen. Ia. Moria tupeo na li fusuru moria kulunga finge ya. Ia na. Swafa man malo Yesu Keriso. E tua le tama, le alo ma le angang pa ia. O te whaftai atu ia te oe, tama. Lau tau singa ia lasi. I will take care of her for the rest of my life. E le koe whaafo I aku matalas. Le la ngofo I lau au kafa. Ia, amene. Ia aves pat ia. Tule. Kulim kangolo ia las. Ya. Kumare ya. Na ya. Tu aves pat ile. O matul foa. Tatul neva no ila foi pes. Ya. Ta mai sina pes. Ya. Ona mata ile o singa fengai. Ai suma ilo o I nalo I. Si tal pes ile ya si.
Ave se spat ia sumai lumai. Mo faitauina le fio ngā le tua. Mo Korinito sfutolu. Pai mua e o le tolu. Ia, whanongolongo mai le upo le li. A whai o te tautala i ngana tangata atoa maangelu. Ai le aiso ualofa. Wa vea umaapa me mea taalili. Po se su me palo tang. A fai fo yo ia te au o na profeta ane, ma le iloa o mea lilo uma, ma le poto umalama. A fai fo yo ia te au le whaatua uma e ave e se ai maunga, a e le aiso ualofa o te lea o ngā lama. A fai fo o te tufa ina atua o mea uma, e whanga ina ai e mātitiva, a whai fōi o te tu ina atu lo tino, ina ia susunu ina, ai le ai so ualofa, e le ai lava sona o ngā iatea. Ia le ulo whalongolongo, ta ua i le atua le alofa. Nena le mana o ai whabae si ulu ai. Ale o singa o whaita. Tano re li whai pui. Ka au whiri manu whafsanga. Whafsanga. Uli malua e le tama le lima o le tau matau o ten isu mai. Ia. Ia ngai whakaikai mai lea. Oa ua hokma. O au hokma. O te avea oe matalasi. O te avea oe matalasi. E whai mā o wā whai poipo. Whai mā wā whai poipo. O te alofa matausi ia te oe. O te alofa matausi ia te oe. I le lelei po le leanga. I le lelei po leanga. I le mau oa po le mativa. I le mau oa po le mativa. I le mai po le malosi. I le mai po le malos. O te alofa matausi ia te oe. O te alofa matausi ia te oe. Se i o ina te ai tā ua le oti. Se i o ina te tā ua le oti. E tusa ma le fina ngalo pa ia o le atua. Tusa ma le finga ngalo pa ia o le atua. O lea o te mtua tau tino atua i nei ia te oe. O lea ua O te mtua tau tau tino ai nei ia te oe. ia te oe. Lo wha moe. Lo wha moe. Ia, wa pena fo intango na se ulima. Ia. Whataitai mai upui. Oa ua matalasi. Oa ua matalasi. Te avea oe hokma. O te avea oe hokma. E whai mā utane whai poipo. E whai mā o tane whai poipo. O te alofa mausi ustai. O te alofa mausi usitai. Mga wai a te oe. Manga wai a te oe. O te tausi a te oe. O te tausi a te oe. I le lelei po le leanga. I le lelei po o le leanga. I le mau oa po le mativa. I le mau oa po o le mativa. I le mai po le malosi. I le mai po o le malosi. O te matua alofa matausi a te oe. O te matua alofa matausi a te oe. Se ia o ina te ai tā ua le oti. Se ia o ina te a tā ua i le oti. E tusa ma le fina ngalo pa ia o le atua. E tusa ma le fina ngalopa ia le atua. O lea o te matua tau tino atua i nei. O lea o te matua i tau tino atua i nei. Ia te oe. Ia te oe. Lo wha moe. Lo u wha moe. Ave spat. Feo iei mama. Ia, fai la lua baus. Ele oi, ia hai. Kami fai lua baus. Ia foi la. Ai
la ba o se fia fai. Ia le la u fu e. Fa yo la lo ko e ku lo. Matalasi. Today, before God, our families and friends, I take you to be my wife. I thank the Lord for bringing you into my life as a gift more precious than I could ever imagine. I promise to love you as Christ loved the church, sacrificially, faithfully, and unconditionally. I vow to honor you, cherish you, and respect you all the days of my life, to stand beside you in times of joy and times of sorrow, to pray with you and for you, and to lead our family with humility and grace, trusting always in God, God's guidance and strength. I promise to forgive quickly and completely, to speak truth in love, and to encourage you to grow in your faith and your dreams. From this day forward, whatever we face, I will walk with you hand in hand and trust in the Lord with all my heart, believing that He who began a good work in us will be faithful to complete it. You are my best friend, my love, and God's answers to my prayers. Today and always, I give you all that I am and all that I have. I love you, Matsalasari. To my dearest love, today as I become your wife, I want to share these promises and these promises that come from the depths of my heart. We've come a long way. The distance was never easy, but today marks a beautiful beginning to our very own love story. On this day, July the 3rd, 2025, before God, our family and friends, and all the prayers that have led us here, I am confident that you are the only one my soul desires to journey to forever with. From the moment that you traveled to Australia to ask my dad if you could date me, you gave him reassurance that you loved me and you will take care of me no matter what happens. From that day on, I knew, yep, this is it. This guy's actually serious. You have loved every part of me, all my flaws, that accepted that we won't always have everything together. You continuously remind me that I'm not tough, and in your own words, you'd say, just bring it down and relax a bit. You are always the first to apologize in every situation. You laugh at my jokes even when they're not even that funny. But most importantly, you encourage me to always be patient, be kind, and love people the same way God teaches us to. You've helped me grow spiritually and physically. Whenever I would feel off, you're never afraid to speak the truth and put me in my place. And with how forgetful you are always losing your things. But if there's one thing I can promise you, is that you'll never lose me. I promise to love you, not just for who you are today, but for who you will grow to be tomorrow and every day that follows. I promise to listen to your words and the silences in between. I will continue to laugh with you in times of joy, and in times of sorrow, I promise to be your right hand and stand beside you during all your family fa'alavilavis. Thank you for protecting me, for being my rock, and making me feel safe. And I know you like to add a little spice to your day, so thank you for allowing me to go through all 27 different emotions in one day. Hokma, Vesi, Valoia Paulo, I love you with all my heart, and if there's one thing I want to promise you is that we continue living in the will of God and honoring Him with all that we have. I love you, my G.
Ia lewa ia te au mama e lua. O nei mama o tu ina mai ia te ina ia whai ma whai longa wa aia. Ma le tino mai e wha mawina ai le whea ngainga o sia ne hokma. Ma talasi lumo le atua. Ma le nei wha a potonga. O te ta uai ia mama. Wha i poipo, wha pa ia ina. I le swafol tama, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Le li ie wha manuia le tu inato nei mam. Ia tu maua i lo fi le mu. Ma lo lofa e wha vavau. I la ua o le a wha o ngai. Ono le mato li, whaola, Iesu Keriso. Amen. Wharitai mai talai. Wharitai mai tala nei. O le nei mama. O le nei mama. O tui nātu nei ia te oe. Tui nātu nei ia te oe. E whai ma whai longa o tā ua tau tinonga. Whai mai whai longa o tā ua tau tingonga. Lo tā whātua tua. Tā whātua tua. Ma lea lofa o le tasi leisi. Ma lea lofa le tasi leisi. O whai puipo atua ia te oe. O whai puipo atua ia te oe. I le suafol tamā. Suafol tamā. Le alo. Le alo. Ma le nganga pa ia. Ma le nganga pa ia. Amen. Amen. Le nei mama. Le nei mama. Tui nātu nei ia te oe. Tui nātu nei ia te oe. Whai longa o tā ua tau tinonga. E whai ma whai longa o tā ua tau tinonga. Lo tā whātua tua. Lo tā whātua tua. Ma lea lofa o le tasi leisi. Ma lea lofa le tasi leisi. O whai poipo atua ai nei ia te oe. O whai poipo atu nei ia te oe. I suafol tamā. Le suafol le tamā. Le alo. Le alo. Ma le nganga pa ia. Ma le nganga pa ia. Amen. Amen. Ia awe spat pati le ri. Sumai. Alawat pe sumai lau sunga se pia misui to fa mulmul. Se i talo fa manuia mo le ungari. Nisi foi inisi au na ia sumai na talo fa manuia le sunga le apostolo ia ono ne ia so fa pito foi mo fa nau mai fafo ia le li e mana i pe tu mai lung tu talo fa lo mai long au le la talo le tuolta ma Iesu Keriso lo mato li faola mese lo wangano poi oh hokma matalasi bind them together with your love. Pray for the truth of Jesus that hold them together as one. Bless them abundantly. We ask for your Holy Spirit to fill them with your anointing, your presence, your wisdom, revelation. Bless this family. Be fruitful and multiply. Increase in every area of their lives. In the name of Jesus, we ask that you protect them with the power of your blood. We ask for your favor upon them. Let them enjoy their marriage, O Lord. Let them go forth from today, that they will serve you
with all diligence. Kabanuia whanau lea tu. Ia fusia I lo wolofu. Swafa Yesu Christ. Amen. Praise God. O le nei, ono ua loto whaatasi. Hoka ma matalasi, e mau whaatasi le nei whaipoiponga pa ia. Ma ua whailoa mai o la loto, ma ua whaamaonia nei lumo le atua, ma le nei whaapotopotonga. Whaalia foilo la whaatuatua, ma le alofa o le tasi le isi, I tu whaatasinga o la lima. Ma whaamawina I le mama o le whea ngainga. O te taua I nei la ua o le tane, ma le a wā whaipoipo, I le swafa o le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. O I la ua whatasia e le atua. Aua lava nei whatala, nei te talaina ese tangata. Toi ave spatpati le li. Sua I lunga le beli. Ia, mai songi atu I lau mana mea. Ia ave spatpati. Ia ia lava le li. Ia mana ia lua sua tu. Ia se sauri sunga I whawhenga I ngā sepi. Ia whaile lua whamantunga. Amene. Ia. Ia. O le lua whamanatunga mua ia. As a couple. And today it's about love. And in the Bible there are 4 types of love. First one is philios, which is the friendship love. That love fails because it's a human love. When things go wrong, that love fails because it depends on circumstances and things that happens around your marriage. The second love is the storge, which is parent-children's love. That love also fails because it's a human love. It's bound to fail because it depends on things that happens, circumstances and situations. When a day is good, that fail stands. But when a day is rough, it fails because it's a human love. The other love is eros, and that love is a human love. It's a love that fails too because it depends on circumstances and things that happens around your marriage. When things go well, that love stands, but when things go rough, it fails because it's a human love. And then the agape love of God, the love that never fails, the unconditional love. The love that whenever things go wrong, that love stands. It stands through fierce storms of life. And whatever comes against your marriage, that love stands. And I would highly recommend that you take that love that should bind your marriage from now until forever. Because that love is the love of God. It will never fail. It stands whenever
things go rough in your marriage. And I pray that you'll remember, because the communion is the commemoration of that love. It is the demonstration of the love of God for us. And so me foi na le na tu maule alofa le fa vai le lu ainga. Ya, o le alofa foi le fa ngalo ai ni me na tu na I ma ni me na fa le tonu. Ya, o le lua fa mana tunga mua le ta wa ya te o lua. No matter what happens in life, He still loves us. We fail in life, He still loves us. That's why I will highly recommend this love that's supposed to bind your marriage and your relationship together. E ma fai inga last le lua ainga. Ya lofa le atua fa manuia le lua ainga. I le lofa le o le atua. Ya o le fa manatunga le al tino ma le toto le tato li o Yesu Keriso. E fa pe na sio la ile nei fe inga o sia I lumo le atua. Le atua fa aftai lo wanga le lei, fa aftai foi o fa tau ina le aso le fa nau. Ala au ia toi e fa manuia I lo tino ma le toto. Le atua le taulanga e tasi ai afe na fa alia I lo lofa tu noa. Au mato wanga sala pea na e maliu ai tama. Me le fa aftai lava I le fa mangalo ino a mato wanga sala. Ia e fa manuia I lo tino ma lo toto e talia e hokma ia mamata lasi le nei tai au. O ia toi le vi inga ia te oe, we bless you, Lord. Amen and amen. Ina talia ia o na whaide o lua whaftai le atua. Ono Yesu. Amen. Le tu titi lava mo toe a le upo le tu. So atu le foi pesi ta maisi na pesi ia tu atu sunga. Apostolo ia beona. Let the rain of your presence fall on me. Every way that I live, with every breath I breathe. Let the rain of your presence fall on me. Everywhere that
Pa ia, whetalai o il nei o uli. Na up. Ia langona e hokma. Matalasi la up. E le mawhaina whai e la ua la ai. E mana umia oi. Only you that can hold the family together. And we ask that your Holy Spirit will lead. Thank you for your word. In Jesus' name. Amen. Amen. Yeah. Ema na ia nei me ol fai people alas. Nas. Eva nga ia me ol fai people a. Hokma. Yeah. Uru fia fia e lu fai ponga po. Yeah, okay. Yeah, maftai. Maftai a futsunga at panda. Masi futsunga sepi. Yeah. Maftai foi lo nga li I wo. Mo leva no te batuel up. Yeah. And o fai ai fai au. Ai fai au e sau failan fai ponga nei. Sa wa ia failan nei fai ponga o le mai foi eta. Yeah. Ita ia wala o masunga ta pana de la wo. Sa uni fola le upo le atua ia te ulo. Ai si fai tau le atua. E mana si falo longo ile o di ia wale sa uni ni fai pipo. O ko fai pipo pene. Ah? De o you okay? E uma no ula uma ko fai pipo lo. E ia alfa unga nga e ku le ia ka e fai pipo. Alela si feitau mai le Efeso e 5 o tusi anei e feitau e whaalongolongo i le upua le atua. Upuange masangi i feitau wait e whaalongolongo mai feitau i fafo. Langa makau esel mentality i fafo. A le si whaalongolongo le al feitau tutus paia. Efeso e 5 al fe upelusu lua lusu fitu whamon. O tau whawhine. Ia o tau sustai ia o tau lavatani. Whapeo no sustai I le ali. Okay, las. A wao le tane. Patala e fua. Okay, las I fai upumomua. Wives, submit to your own husband as to the Lord. Ia, aludes. A wao le tane. O le ulu I o le awa. Pe o ke wisa foi. O le ulu I o le ekalesia. O ia foi o le whaola o le tino. For the husband is head of the wife, as also Christ is head of the church, and he is the savior of the body. O le nei. Whapeo na usu stai o le kalesia ia kewiso. Ia whapea foi whawhine ia la tau lavatane I mea lava. Therefore, just as the church is subject to Christ, so let the wives be to their own husband in everything. O tau tani. Ia o tau alalo whātu ia o tau lava awa. Whapeo ke wisa foi o na alofa mai le ekalesia. Ma foi na mai e ia te ia e whai mona sui. Husband, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself for her. Are you listening, Hokma, to this? Okay. Ina ia whapa ia ina ai. Ina wa whaamama ina I le whaatai le ina I le vai. A toa ma le upu. That he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word. Ina ia na tuina atu o ia te ia. O le kalesia matangofia lava. E le aisona ila. Po se manumi. Po se tasi mea whapena. A ia pa ia ma ia le pona. Wai wharo mai hokna o le upula le atua a. Whamei e te whaata e le ina lasi. E le on paipa o le upu le atua. Wai wharo no mai. O le upu le atua whata e le hai a. Ia, okay. O le stusi le na whano lo mai tusia. Ma ngai e o meange o le fionga le atua. Whano longo le mai e tatou. Langa o le whano mai. Ma kwa esea le unungari I le atua, ma le unungari I Whasamoa. Ma le unungari le unungari, le lolangi. Totally different. What God wants and how a lot of Christians live their lives according to their cultures.
Pe e si de ko ngauska I la ko culture. I do le upu le atua. Ya mangai wa e whanau rong me le se wa ngai ya la kau fa sang kong wa le ngari e des vai. Ai va ia le o mai fa lo longo mai. Ya ole matai is fluiva. Alo longo le dai biangi ya. En fai amata man fai potolu fa bol morfo. Ona o mai le ia te I o Farisaio. Wa fa oso mai ia te ia. Wa fa pe mai ia te ia. Pe sa I se tasi ona fa te o lana va ona o mea uma. Ona talia tuai le o ia. Wa fa pe atu ia te la tau. Tau te le I fai taulia ea. O le na fai tangata le amatanga. Na ia fai I la ua le tane ma le fafine. Na ia feta lai ane foi. O le mea lea e tu ua I le tane o lona tamā ma lona tina. A e whaatasi ma lana va. O na vea leo I la ua o le tino e tasi. O lea e le to e to alua ai. A o le tino e tasi I la ua. O le nei o e ua whaatasia e le tua. Aua nei whaate te e se ina e se tangata. Okay. Lea whakau koe whapanangi e leie. Malamalama I o lua. This is verse 4. And he answered and said to them, have you not read that he who made them beginning made them male and female? Male and female. Okay? No male and male. No female and female. For this reason, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. This is your strength, your oneness. Are you listening to the word of God? Your oneness is your strength. You protect it with your life. Oneness spiritually, mentally, physically. So then they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let not man separate. We'll have a look at it. Malaki e lua whau pasulonu. O sai me whanau loma ngai upu ia wha mole au. Malachi 2, verse 16. A wao te ino I le a lei. Wa fetala mai ai le ali I le atua Israelu. A wao fiufi e ia lona ofu I le whaasawa. Wa fetala mai ai le ali o au. O le mea lea I o tau whaeteetea I o tau loto. Ai aua tau te wha ole ole. Okay. For the Lord God of Israel says that he hates divorce. You guys listening? He hates divorce. For it covers one garment with violence, says the Lord of hosts. Therefore take heed to your spirit that you do not deal treacherously. Yeah. Manai alo whanau longo mai lua vao sia sa whaiki. Promise for ia lesi. Yeah. O ni meo whai pipong. Masai for iang tatu whanau longo ye. Masai you young people, a lot of young people, they, you know. But this, you are not exempted from this. We have seen a lot of young people. They're very fond of each other. They hang on to each other. And when they get married, after months or a year, they end up in a bitter divorce. O whanau longo mai oru. Kere unga rifa pea. O le kau ai misa ia. Lewa mea reo whai mai. Mai e ino le atua le mea reo te tea. God hates divorce. Malachi 2, verse 16. Yeah. Ole, ai ke lua le itasi. Mea mo mua ngai e mawhainga lua kasi. You must be born again. A lewa lua wharainga. Aya. Uro whanoinga leipe. E re mawhainga lua ku whakasi sa nongi ke mua whanoinga. You must receive Jesus as Lord and Savior. The human heart is utterly wicked. Everyone needs Jesus.
Mai se vai las. Mai se vai. Yeah. E mga mi e whaulainga mōmua. A le whaulainga o re kauan me whai. Okay? Number 2, your oneness is your strength. Protect it with your life. Yeah. O le taksi ngei. O le lua malo si anga lea. Ia aua lava ne i lua whaatanga ina si tangata e whaafewaiwai ia o lua. E o ia suli, ma sepi, o whanau rongo mai. But e ke lua whaaloalo i lua mātua. O le kula whongo a ngā lea tua. Kau te o arkunga mau, o so i fua kak mātua. Whai whanau ta mau. Hokma, whai whanau ta mau las. Ia okay. Whapenga, whai whanau sepi las. O whanau, ma soe re ngofu mai dat. Uku ke whia mea ka mai ki whanga uma whai puipu. Whapea ka hoi Brisbane. Ia, au le awa o ngā ngai kuspa ia. E se re tele o sa mua e le fia o si skai ai. Rakana ne whai mai. What God has put together, has joined together, let not man separate. Whiu karango I mākua. Puka mai ki e whairako ai. Ia, e ke nā mākua e de... Wai wala au kua, wai karoa roa ngofo mat kinkiki ngai de koe mō meskupi. E wape ngā fo ia. Karu e wape, wai, karoa roa ngofo ma hokna. Ia, e re o sau ai se mako whaanwe lawe o whai. Kasi nge mea I le whele o mea o kako whasa moa. Hokna ma malasi, ano rongo mai lau tala, lela whai aku ia o lua. E, o kere o lau ngako, o se whaiwhi au pe, o ngā wa apo skolo a wera wuri. Au ke lau ngā. Mea nge o whai pui ponga. It's a wonderful thing. I've been married for 41 years. My children are in their 40s. 40. They have never heard a voice raised in the house. Don't scream at each other. Okay, they don't put a man in going, Misa Kanga. Kirfu Kausanga or Council Rungari. Kirito is also Rungari. Kirkwe only Lopala Ling off. Cowboy Misa, yeah. They fight over everything. They fight over their spoon, their forks, their knives, their pet dogs and cats and all kind of silly things. They're all kasawa. Or kala lefe maia o mai fatseo fai a Yesu. Yesu. Pe kanga enga e fate aru ko lua. Iso se mea. Pe sauia hokma mangava mai se sia fiafi. Au mua kuka. Alas. Pe wala fa enga mea fa kapenga loa mea ko elo yasudi. E kere koi loa kuka. Pe wala vanga. Ya. E fa ki Yesu e re uma malama o ko de mea lenga fai ele atua. Marriage, it's God's idea. Ango vai kai mi ngei o kako. Wa eseme o ave e lo langi fai people. Ka ngā ia me wo ia. Ia o ke lola o malama I ko wi foi. Me wo o ia fai people. Ia ai o foi ai ngai ke siang. E ka wa I misa ma in-laws. Mai whanoro. Le whanoro pelo dia sepi masuti. O arala whalo kui o sepi. Ai whalo mai foi o suti. Ia ngā alu whape ia lea. Awa maa ngai awa rua mai e whai I lua whai peponga. Se o la unga koe ko rua lea. Wa o mea ngai e
La tingo whanonga mai o e promise lai ko anga e whaiwhana la veo hakma. Ia o mea ngā whapenga e a wheka la ave resi ai. Ai se rau ka la resi ai. Ia o ngā anua ia whapenga ma kaua i misa ia. Ka lolongo mai na ukana re o loke whai aku. Le wewa ai mai wo matua. Ia whaiwhana reiru ai. Kua te whai e ko i ngā mea ne pe alo i me whai. Ia whaiwhana reiru ai. Ainga umairua. Le ngofo mai i ro ko rua. E soro moe ro ko rua nga initiate me whai ro ai. Ia o ke whape ngā fo ia o ke kau whaare mua kau whainga mea ainga ro. O re kele o lako mea, a umaku resi mea, o se mai resi mea. O whai ake ai, a ua mamā loro loko le a e koe kupungi mea mako ai. Ia e whape ngā e o sa ia. Ia a o le mea le a mai le fio ngā le atua. O le rua kasi rea. O le rua malo si anga nga. Se whaikau mea le whai upu rea. O le whai upu ngei ma kira se whai. O le mātai sfuru wale whai upa suriva ma lua sfuru. Ma ngai o le whai upu ngei. Tai e lua ainga. Ia. Ia. Se whaikau mai fua whamot. O te whai atu fwoi a te outou. A whai e loto ngā tasi se tō lua outou oile lalolangi i se mea la te ole atu ai. E whaia lea mo i la ua e louta mā o le langi. Ma ngai e whai upu ngei. Lea whai kako whapalangi. Again I say to you, if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. This is the power of agreement. For me ngā rua loko whakasi ai se mea, po le ase mea mga umia, whai ro tama, mai te ka ua nā lea o le lua oneness lea, i lua pui lua oneness. E re o mea whonga le ke lua fi SSA, fi SSA i raso a koa, ai o le fiafi, a whiakulasi, sau ka agree mea rea, al mako a inga le whai, anai ro leia le anga hampa ia, mo le wanga rua ka upu mat kai au, e le whape ngalan mea rea, i lua pui, mea leo le loko tō ngā testasi. E whaianga i au kana e waku e au rua e ke. O le whai upu nei, ke le wā venga a le atua. O mata i ai. E re mau peng kupe. E re ma lolosi pea. Ua e, ke le me kupu mai. A o le se kupe. Ia ngā mā tō tūria i lalo. Whea kule atua le se kupe. Ai le mawhainga le whaise mā mea le mea rea. O whanoro mai o ruari le mea le mai. Ke o whapea, ku ia soli e aluia maanga mea. Le ai, e ke rua whakule atua ma ke fief sosoangi si maka mai a suti. E ke rua wama ai whai, e le mawhainga, o la ukala ma sengo whai le atua, e le mawhainga ma o e le se mā mea whai whamulu moro. O ke whai e excuse se rau whainga e waku i kupe o kuri pe. Ne ai, a le se mea o i le atua. O le mea leo le kasi le oneness lea, it's a powerful thing. That's why I keep saying to you, protect your oneness. Pe mga umpois ka mai kiki, mga mir whamalolonga, sau wale atua e whamalolo. Mea rā le o whakwe, i alu kwakwe pui i lua tasi lea. A le longa, o wha upu e rosfulu, le whapea, for where 2 or 3 are gathered together in my name, I am there. Whanoro, in the midst of them. Kasi ngei mea, promise mai a lua ngā kaskasi, ma lua ngofi le mu. Sau ale atua, the presence of God. Ia, o ngai kamai kala i e whaiaku ia lua. O le laulangi, e umangei, ka pēmori, le ko yengi teu whapea, o uma i roa koe fōi o. And then you begin to see the reality of life. Sau bills, sau le rent, sau le me kukongi, sau le... Roa whapsa ngā ero, ki ngā mara mga vore, ki ngā mara vai ore, vidi a kuia a inga i Samoa, mai a se mako kupe. Ia, e kikiro anea,
I mea e makua ka mo fai a e whaavai vai ia o rua. Wow, tal tonu au ia le upo le atua ma le wha maoni o le ri. O nge i wha whiwhea i o rua. Mea lea, vai, o le whina ngalo le atua len ku whakasia i o rua. Okay? Mai whano rongo mai le siwanga le. It is God's will. O nge i alo alo whapea. Se pia o se sero fai pe porque ango ma fai poi po ama chain fai a chain ia ma ko foi levo o que quero que algo you Hakma, if I look at you, lisi acta nga pe umma o if you guys are beautiful, you know, young. Ine ma whainga ka ofi le lau langi lei. Ire korokoro I fo yalas. Ine ma whai. Aia. Wapenga fo I las. Ine ma whainga ka ofi ia. Ke ngeki le. Korokoro a e le. Poutai o. Hokma. Alalan me fai. Wa o nga fa pe. La mo koi mai. Fesai. Vai ngai manga vale anga le fa le fa o mariva. O koi nga me ya wale lo fo hok mai ya po fe pipelo yai, pipelo fa pe. E kupu a me fa pe. We are wicked people. Even though we are born again. E le me ngai kongo ka ko e ska I le tu. Mai se apa ka ngaku ia lasi de of. Ai mau wa ke fongi. Vai le su enga o I ke fongi. So e ame fa pena. Learn to say sorry. Okay? Learn to forgive. It is move pe me uma. Pola ko nga mea whole low trust I lesi. Menge o whano rongo I ngari. Pego whako we have cancelled. Me wanga lewa. There's always betrayal around the place. Au lo whafsanga I le ma whaide luakana. Ma whaide si desi. O kere wha se kala mai sesi. I want to hear from your mouth. La whaikau merkenga se lua. Peo pe lufu whama lufu lima. Fua whama mole. Genesis 2, verse 24 to 5. O le mea lea e tua e le tane lon ta mama lona tina. Ai whatasi malana wa. Ona vea I leo ila ua matino e tasi. Sa le lava ila ua atamu malana wa. Aua le ma lava. Okay. Pe mai tu el tane lon tama, no tina fatasi lava. Kuku mai fo ideo finge fa pe oi. Ese vai ka mai oi le tane. Ai de ese finge. Kusa kusa le fa pe oi le ai e ngofalat kengi longa ai. Le ai. Ia man ko. E le fo ia se kama loa fo ai kei. Okay? Lengo fa no vai o fai e suri. Le loko a ko sko I go suri o vako ia ke e le fo e o e fo e le fai e sepil benga e fai e fo ai kei. Man ko fo inga moe atam, fa moe le tu atam. Ai ala I fo io. Atam, mo fai e fa. E do le tua tam o seu mesia kuak foa ia klora o ngai sa wan mena e ri fa pe nga fai mo e vai fai ai foa ia kwatam lego fai atam o mo mai le fasi mena ya okay o ru fa no no mai ha ri me o ngenga luo fa no longo le upu nge dok fai kwa fai po fulima ki kilo fai po fulima and they were both naked, the man and his wife, and were not ashamed. Ya opu masanga
Mai sa le lava a tamma eva. Ai le ma. Ki rok le sides. Ki rok le sides. E iei kongo I le fasilenga lea. Principle o le fionga lea tua. E iei se mea, ia lo whanau roma ia maua le o ruan mele o kanu hokwai. E le mea ngau ufiufia I lea tua a tamma eva. Le aswa ngalang salai. The day they sinned, they never got it back. O lo whanau roma. Ki roko a kamu ia eva. Iupi eva. A le aswa ngang sala. Koe ki roko le sides. Ka mai a kamu. Ui, eva. Wa ese a oe, wa e whapea mai. Wa no whanau rongo mene ile mo. E wakfo eva, ui. O la me urupu. O ro kau su ingi lau ulu e fufi ai. Fa me wo fai lau la au e fufi ai. E ne mea ngau fufi ai e le atua. E ne mea ngau pui pui ai e le atua. Au le asua nga la fau vale i le atua. La kere koe mau. La na o mea whapea ki. Na ka ho whapea ngā i ar kai mimi. Alo no mai nei mea rei kua mea. Mea leo le transparency. Mo hakma awange e ngā anga se mea mai alasi. Awara ngā kupe a ewe asoe e kiri kanua i alasi. Wai whanau mai. Whapea ngā fwoi lasi. Awange e ngā anga se mea. Anything you hide from each other, it's going to be the cause of your division. Make sense, sir? Make sense? Keep pure your relationship. Love each other. Land me e fai da lo. Awor whalo rongo I uncles ma auntie e ngofu mai. Ka kasi ngā ka leanga le. E oku whaki au lasi. E sere mapo kange o kengiki. Koe pea. Po fie sisi ai oe si te whapea. Whapea ngā whai oku ma. O ka langa e whai mai. O rua. Awange I alu lesi whai le mere ka ngoi lesi. It's a wonderful principle of the Word of God. You are keeping, protect each other, trust each other, live in purity. Okay? Christ is the head. Lengo wa ko mo muaile Efeso 5. Oltane malava alfa tita inga Yesu male kanisia. Wives, submit to your husband. Kasi de mea, o kako I o I auskaria. Sa iei upu iei kongu, awa ve ese le malo, ia upu, ongo le upu le sa fight ia, ia finge. Awa ngi submit le finge longo rua. They don't like this word submit. Ala upot kuspaia. Ai ongo le mamalama o kaka le upu le atu. Ai koe kikilo leide, ai whanau mai, submit le wife e le husband. Pei onga submit le loku ia Yesu. O lesi lainga ngai le misi ko kele, le ofia mama lama ko kele. Husband, love your wives, just as Christ loved the church. Mai, hokma, ia lofa ia lasi, pe ona lofa le Yesu le kalesia, and gave himself. Fua ia kulong tangata mo le kalesia. Landang fa Yesu mo le kalesia, he died. Hokma, are you ready to die for this girl? I am. No, this is plain language. Are you ready to die for her? That's what Jesus is. O fernan me fankan. Fankan submit. Pe fankan leokti.
Malama, mangaya me o le fionga le tua pe e ngofo le ki kiroi. Submit le kalesia pe au Yesu ma liu mo le kalesia. Submit le fini. Ai o te maloa e oti mo. O ke le ropo o i o ngisi o ka malongo ngofo mai. O sa ui feo ki mo na koru. Mangaya me o le fionga le tu. Au ke le ka maloloa so le. Ware ke ai koru. Yeah. Mebul modi. Christ is the head. O le leader ngal o le ainga. Mangingo le lei, the husband is the head. Rau kala mulmuli le whea ki au lua. A lua misia isi mea mua, yeah, chapter 2, but I plead with you, you don't miss this. Rengo fu mai ko loi. O ro whano ro me patlea. E lo le leia, okay, e lo le leia ro ko lua. My relationship with Jesus is higher than my relationship with her. Are you listening? Okay, mama lama foi. My wife's relationship with Jesus is higher than our relationship. Relationship lea ko a ngaka i kunga mau. Okay? O ai ka ngaka e mo oti e ke ngaka i kunga mau. Okay? O ai ke rua sawa wari i resiku. Ke rua o mai Yesu. Mea le laulangi e muka i arunei. Whai pe ponga laulangi, they signed a contract. The husband and the wife, they sign a contract. You can walk out of that. Covenant le au luang whaingai. Hokma, Lassie, and God. Ai kilo la iaire, i te whengainga lea, ke vai hold al pāte lea kua, se i ol kunga mau. Walavanga? Okay? Walavanga kara bua ba? Rua whengainga lea, e ke rua o maurua. Ama wia le tua ia ke urua. Ka ofi e le tua le lua ruari. Okay. Take my hand. Both of you. Okay. Father, in the name of Jesus. This is Hokma and Matalas. Protect them from the enemy and the deception of this world, especially in this time. Let them allow you, Jesus, to lead the family, the head of the family. I pray, Father, in the name of Jesus, raise them, let them rise up to protect their oneness, protect their families, and vow to serve you. I ask for your favor upon them as they leave this place and live their lives. Let them see your faithfulness, your glory, that you are holding them in your hands. Hold them in your hands. Bless them, Lord. In Jesus' name. So avisi se pati mo le upo le. Taimi nei ia na whapeana atulau e saini pepa sunga ia fua ia tata mai ia usika au sunne fo ia au saini ia na
Mana ia to ave ses pati le li ia le wo fai wina le fa mo le fa nau. To fa fo ia le fa tai ma vi inga le li. No me lo ia faia. Ia mana por kalame le taimi ma le taimi e me se le fa ngai nai a to wina le fa mo le fa nau. Ia e mana ia le tatu tu le mai. O le fai wina. Ia a pe ona taina pe se fai wai ma lo fo ale on sai mai. Fai wina. It's Italian terror. It's Italian terror. One more. You are worth. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you. Foi pere vi inga ia te oa. Tau tino pe ana le ai oe le mwhai una whatau luina le whamoe moe. Au lo whamaoni le malo warofa. Le mawai le mawai lava ia i mātou. Whaptai oe whatau luina. Le yasu whapitoa i whanau. Hek mama whapea malas ia vi ia lau whio. Ia foi pere vi inga ia te oe. Whamanuia i lau whanau. Whamanuia i au au auna. Manuia i nei potonga tai foi le su mai o mato moli mawina whengaina o sia ele nei aso le whanau ia vi ia la vaoi manuia i ta ape atu matoenga le nei aso ia foi pele vi inga ia te oe lo suafa Yesu o walau atua ia la langa fatasi kalesia Yesu Keristo. Amen. Toi ala langa mai le kalesia Yesu. Amen. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia, ia leli, ia aile i toi ngā solo atu, ia. Ia, watu ole lua tusi na ia. Kusinga i tonuina, ia. Le manuia la vale. Ia, ja aves pati leli. Taimi nei, ia, le ala ngā solo atu i la tau. Toi anga i atu i lalo, ia. Toi atu e tā mai pese, ia. We praise you,
me spat spat. Manuia le lua ai ngafou. Me and my house will serve the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Sibo pia pia hokka we. Kau tu te yas. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ia tele le lua asa. Ia le lua ai ngafou. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Me and my house. Me and my house. Me and my house. Me and my house will serve the Lord. Manuia tele le tāpea. Manuia tele le ai ngafou. Pa manuia tele, tupu tele, ia mai fua tele le niu. Pa manuia fo nai ai ngana lua, tāpena ina nei wha moe moe. Ai mai se le tātou au walau lia, au nā le atua. Pa manuia tele lava tāpea. Praise when I'm sure
rich man lived in luxury, dressed in purple, feast plenty. Outside his gate, so weak, so poor, Lazarus lay there, sick and sore. Oh, what will you do with what Jah give? Will you love? Will you share? Will you truly live? Don't wait too late to see the sign. Jah call, now is the time. One day then gone, both rich and poor. Lazarus rise, suffer no more. But deep in fire, the rich man cried, Father Abraham, cool me eye. Oh, what will you do with what Jah give? Will you love? Will you share? Will you truly live? Don't wait too late to see the sign. Jah call, now is the time. No crossing over, the line is drawn. Too late to change when life is gone. Listen now, hear Jah voice. Today you live, so make the choice. Oh, what will you do with what Jah give? Will you love? Will you share? Will you truly live? Don't wait too late to see the sign. Jah call, now is the time. A savior, man of sorrow, lamb so holy. Jesus come and take we lowly, stand in we place, bear we pain. Hallelujah, what a savior name. Hallelujah, what a savior. Him lift we up with love and favor. We praise him high, we shout the same. Hallelujah to his mighty name. Mocked by men, yet still him stand. Carry the cross, for save the land. Silent in suffering, never shame. Hallelujah, praise his name. A savior, him lift we up with love and favor. We praise him high, we shout the same. Hallelujah.
to the cross and go. Bleed fear with sin's love overflow. Finish the work perfect on plain. Hallelujah, what a savior again. Hallelujah, what a savior. He lift we up with love and favor. We praise him high, we shout the same. Hallelujah to his mighty name. Now him reign, no longer slain. Soon we see him come again, crowned with glory, the righteous king. Hallelujah, let praises ring. Hallelujah, what a savior. He lift me up with love and favor. We praise him high, we shout the same. Hallelujah to his mighty name. Hallelujah, what a savior. He lift we up with love and favor. We praise him high, we shout the same. Hallelujah to his mighty name. Hallelujah, what a savior. He lift we up with love and favor. We praise him high, we shout the same. Hallelujah to his mighty name.